Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон рӕзтыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды Мӕскуыйы, амыдта Уӕрӕсейы президенты ххуысгӕнӕг Максим Орешкин. Архайдта дзы республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Бӕрнон кусджытӕ дзырдтой, Владимир Путины хӕслӕвӕрдтӕ республикӕйы куыд ӕххӕст кӕнынц, ууыл. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, регионы разамонӕгимӕ президент фембӕлд фарон августы. Беслӕны аст объекты арӕзтадмӕ рацарӕзтӕн 2000 дыккӕгӕм, 2000 ӕртыккӕгӕм азты рахай кӕндзысты ӕртӕ миллиардмӕ 600 милуан сомы. Уымӕй уӕлдай Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн ӕмӕ цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн ноджы дыууын объекты. Сты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, культурӕ, цӕрӕнуӕтты коммуналон бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕимӕ баст. Туристон-рекреацион комплекс Мамысоны райхалинаг фарстатӕм хъӕуы хицӕн фӕкаст. Йӕ бацӕуӕн фӕндӕгты арӕзтадӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рауӕлдай кӕндзысты куыд федералон бюджетӕй, афтӕ хицауады фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй дӕр. Ӕмбырды архайджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ ссарын хъӕуы пульмонологон центры арӕзтадӕн дӕр Фиагдоны.